dam cio hnga maw? 2025 hniang ni 25 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maiung Ṭhabor ka si. CDF Mara nih MDF sakhan pakhat an lak. MDF le AA ralkap pahra an thi. Chinram Thantlang peng Mara hmunram Fartlang khuapawng i Chin Brotherhood chungtel MDF le Rakhine ralkap AA ṭangṭi phu pawl nih umhmun an khuarnak sakhan pakhat cu August 23 zanlei sang ah khan Chinram cozah chungtel CDF Mara nih an lak khawh i MDF le AA ralkap pahra an thih kong CDF Mara ṭuanvo ngeitu nih an chim. Fartlang khuapawng ah MDF le Rakhine ralkap AA ṭangṭi phu pawl nih umhmun an khuarnak sakhan pakhat cu CDF Mara nih kahdoh in kan lak. Kaphnih kar kahdohnak ah Sabawngpi khuami MDF ralkap Thahu le Vabei Lausa an thi i MDF he a ṭangṭimi AA ralkap pariat zong an thi. Cu pinah hliam a tuarmi zong an tam ngai tiin kan theih, tiah CDF Mara ṭuanvo ngeitu pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Cu pinah August 24 zong ah MDF le Rakhine ralkap AA ṭangṭi phu pawl nih Ngaphaipi Bikhua ah drone in bomb an thlak lengmang ruangah innlo rawkmi zong a um. MDF le Rakhine ralkap AA ṭangṭi phu pawl nih pehzulh in rallam an rak sial caah kaphnih kar kahdohnak a fak kho rihmi a si, tiah CDF Mara ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim chap. MRO CDF Matupi nih kum 18 tling lomi le siangngakchia cheukhat an thlah ṭhan hna. Chinram Matupi peng chungah hrambunhmi Chin Brotherhood chungtel MRO CDF Matupi nih ralkap tlak dingah hramhram in an tlaihmi hna chungin kum 18 a tling rih lomi hna le siangngakchia cheukhat cu an thlah ṭhan hna kong tualchung thawnglaknak cheukhat nih an chim. Matupi peng Tlangpang khua ah MRO CDF Matupi nih fim a cawng liomi siangngakchia hna cu hramhram in ralkap tlak ding ah an tlaihmi hna kong he pehtlai in fimcawnnak zung ṭuanvo ngeitu hna le tualchung mi nih August 23 ah duhlonak an langhter. Cu hnu ah tualchung mi hna le MRO CDF Matupi nih kaphnih lungtlinnak an ngeih bantuk in kumtling lomi pahnih le siangngakchia pathum tiin an dihlak fonh minung panga cu an thlah ṭhan hna, tiah Chinworld Media nih a langhter. Matupi peng Tlangpang E khua le Tlangpang B khua ah kumtling lo mino le siangngakchia hna tel in tualchung mi 12 cu Chin Brotherhood chungtel MRO CDF Matupi nih ralkap lak ding ah hramhram in an tlaih hna. Cu chungah kumtling lo ngakchia pahnih le camcawhfung an zuhtermi hna siangngakchia pathum tiin an dihlak fonh minung panga cu MRO CDF Matupi nih an thlah ṭhan hna tiah theih a si. MRO CDF Matupi nih atu bantuk in Matupi peng chungah hramhram in mino pawl an ruah hna i ralkap i an luhtermi hna cungah Chinram cozah chungtel Matupi peng mizapi hruaitu phu nih an mawhchiat hna kong le an dohkalh kong August 22 ah cathanh an chuah ve. Cathanh an chuahmi ahcun Matupi peng remdaihnak sertu phu Matu Chin Minister Fellowship hruainak in a luancia May ni 10 ah khan Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Matupi le Chin Brotherhood chungtel MRO CDF Matupi cu tonbiaruahnak an ngei i kaphnih remdaih hnatlaknak phungriat an ngeihmi cu MRO CDF Matupi nih voi tampi an buar cang. Cu pinah Chinram cozah nih ukhruainak a kalpinak khua le hmunram chungah hramhram in an lut i sakhan le gei an chiah kong zong an langhter. Cu pinah Chinram cozah nih a hnumhakmi hmunram chungah MRO CDF Matupi nih kum 18 a tling rih lomi mino, siangngakchia, siangcachim le kum 40 tang nupi fate ngeimi hna cu ralkap tlak ding ah hramhram in an rawt hna ruangah sianginn tiang khar a si. Tarnu tarpa le pumtlamtling lomi cu a himnak hmun kawl in an zaam hna i sualnak ngei lo tualchungmi cu lungrethei le thinphang in an tuah hna. MRO CDF Matupi nih sac ralkap bantuk in hramhram in mino an ruatmi hna cungah fakpi in kan mawhchiat hna i kan dohkalh tiah Chinram cozah chungtel Matupi peng mizapi ukhruaitu phu nih an thanhmi ah an langhter. ZLMS unau panga nih a voikhatnak raltuk an cawnṭimi cu tlamtling tein an lim. Chinram cozah chungtel a simi hna ZZLMS unau panga, CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le Senthang Revolution Force cu a voikhatnak raltuk an cawngṭi i tlamtling tein an lim cang kong ZZLMS unau panga nih August 22 zan ah thawng an thanh. ZZLMS unau panga fonh nih a voikhatnak training cu ZZLMS hmunram chung i hmunhma pakhat ah kan tuahṭi i tlamtling tein kan lim. Training kan tuah khawhnak ding caah thlacamnak in siseh, chawva in siseh, a lamkip in a kan bawmchantu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun training kan tuah lioah pakhat le pakhat i bawmchan in training kan lim tiang ralṭha tein le zuamnak lungthin he lungrual tein aa telmi ZZLMS chungtel vialte hna, ZZLMS ṭuanvo ngeitu vialte hna le a dang lawmh awk a tlakmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran tiah ZZLMS nih an lunglawmhnak an langhter. ZZLMS unau panga kar ah lungrualnak a um chinchin khawhnak ding, hmunkhat te ah kan ral aa khatmi kan dohṭi khawhnak ding, ZZLMS hmunram a daih khawhnak ding, tualchung mi hna an nunnak le innlo kan venhim khawhnak ding, Chinram chung buaibainak vialte a daih khawh i sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hrambongh tiang mizapi le dohthlennak hriamtlai phu hna he hmunkhat ah pehzulh in ral kan doh lai. ZZLMS unau panga cu kan si khawh chung in le hnulei pil loin pehzulh in hmai kan fong lai tiah ZZLMS unau panga nih an thanhmi ah an langhter chih. Peng kahdohnak ah sac thimi ruak pathum le meithal zunhra ṭangṭi phu nih an lak. Sac ralkap pakhat an tlaih. Sagaing ramṭhen Kale peng chungah rallam sialmi sac ralkap pawl cu PDF Zoland drone team tel in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah sac ralkap lei in a thimi ruak pathum, meithal zunhra le hriamnam dang zeimawzat zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih pinah sac ralkap pakhat zong an tlaih kong number pakhat ralhmai ram nih August 22 ah an thanh. August ni ruk in ni 15 tiang ni hra chung Kale peng Nansangpu khua ah rallam sialmi Tata kha pahra in Captain Ram Min Thaih, Major Thun Lin Tu le Sakakha pahra tang i a ummi Khahmaya 363 Battalion in Captain Wun Min Saw hruaimi sac ralkap thazaang 120 hrawng cu number panga Special Operation Battalion Kale pengkomh Pakapha, Kale pengkomh PDF, PDF Zoland Drone Team le ṭangṭi phu hna nih an kah hna tiah theih si. Nihra chung kahdohnak ahcun sac ralkap lei in a thimi ruak pathum, meithal zunhra le hriamnam dang zeimawzat zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh pinah sac ralkap pakhat an tlaih. Kahdohnak ah hin sac ralkap nih hramhram in ralkap i an luhtermi hna Hindu Burmese Gorkha pawl zong an i tel i sac ralkap lei in a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai tiah number pakhat ralhmai ram nih an thanhmi ah an langhter. Kan peng kahdohnak ah KIA ṭangṭi phu nih drone panga le motor pakhat an lak. Sac nih tualchung mi paruk an tlaih hna. Kachin ramkulh Phakan peng chungah sac ralkap le an kuttang Shan-I ralkap SNA pawl nih an i citmi motor cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna i sac ralkap pawl sinin drone panga le motor pakhat zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh kong KIA thonglaknak hrampi nih August 24 ah an chim. August 23 zan ah khan Phakan peng Namat tiva pawng ah an sialmi sac ralkap le an kuttang Shanmi ralkap SNA pawl nih an i citmi mawṭaw cu KIA le ṭangṭi phu hna nih rak awh in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pawl sinin mawṭaw pakhat le drone panga zong ṭangṭi phu hna nih an lak khawh i sac ralkap le an kuttang SNA hriamtlai pawl cu an fah ngai caah hnu an pil ṭhan tiah theih a si. Cu pinah Phakan peng Lungkhin khua ah rallam sial in a lutmi sac ralkap pawl zong nih tualchungmi pa partuk an tlaih hna i an thlah rih hna lo. Phakan peng chungah a lutmi sac ralkap pawl nih hin Kachin PDF le tualchungmi hna kar ah i hmuhthiam lonak umter an duh ruangah Kachin PDF ralkap thuam an i hruk i an cawlcang. Asinain sac ralkap pawl le dohthlennak hriamtlai phu hna nih an i tlaihmi meithal le hriamnam pawl tu cu aa dan caah tualchungmi nih thleidan thiam a herh tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun ralrin peknak zong an tuah chih. Sagaing peng ah nu pakhat tlaihhrem a timtu sac anmah le mah kar ah meithal kahnak a chuak i minung pakhat a thi. PDF nih meithal zun hnih an lak. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Wattapoh khua ah nu pakhat tlaihhrem a timtu sac ralkap anmah le mah kar ah meithal kahnak a chuak i minung pakhat a thih kong le an meithal zun hnih an lak kong Sagaing hrambunh Ormix SGG in ṭuanvo ngeitu nih an chim. August 23 ah khan Sagaing peng Wattapoh khua in a chuakmi sac ralkap pahnih nih Zu an rit buin Wattapoh khua tualchungmi nu pakhat tlaihhrem tik lioah anmah le mah kar ah meithal kahnak a chuak. Sac ralkap pahnih lakah minung pakhat cu hmunril ah a thi i a dang pakhat cu a zaam tiah theih a si. Sac ralkap pahnih nih tlaihhrem an timh lioah anmah le mah kar ah meithal kahnak a chuak i cu kong cu thil sining a theitu tualchungmi pakhat nih kan sinah pehtlaihnak a tuah caah hmunhma thianfalnak kan tuah i meithal zun hnih, kutche bomb pakhat, kuan bomb paruk le sac ralkap thuam zeimawzat zong kan lak. Sac ralkap nih tlaihhrem an timhmi nu hi Wattapoh khuami a si i kum 15 hrawng lawng a si rih tiah Sagaing hrambun Phoenix SGG in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. MNDAA nih an tlaihmi meithal zun 200 cu Taluk sinah an ap. A tangmi an khang. Kokang ralkap MNDAA nih an humhakmi hmunram chung i hriamnam an tlaihmi chungin meithal zun 200 cu Taluk sinah an ap i a tangmi hriamnam pawl cu mei in an khangh kong Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA nih August 24 ah thawng an thanh. Kokang hmunram chungah phunglam nih a onh lomi meithal le a puak khomi hriamnam pawl a um lo nakhnga MNDAA ralkap palik le ṭuanvo ngeitu pawl nih chekhlatnak kan tuah i meithal le airgun tal in a puak khomi hriamnam zun 676 kan tlaih. Cu chungah meithal zun 200 cu Taluk sinah kan ap i a tangmi hriamnam dang vialte cu mei in kan khangh dih, tiah Kokang ralkap MNDAA nih cun an thanhmi ah an langhter nain an tlaihmi hriamnam min tu cu an langhter lo. Sac ralkap le Kokang ralkap MNDAA cu a luancia 2025 January ni 18 ni thawk in kaphnih kar kahdaihnak um ti lo ding in an lungtling i phungning tein minsen an thut cang kong Tuluk ramdang lei vunci nih a rak chim hnu ah MNDAA le sac ralkap kar ah kahdaihnak um ti lo tiah ral lei thonglaknak hrampi nih an chim. Minchiam peng kahdohnak ah sac chungtel 14 an thi. PDF nih hriamnam zeimawzat an lak. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Songkhua in a chuakmi sac ralkap an kuttang palik le Pyusawṭhi pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna caah sac ralkap chungtel 14 an thi i hriamnam zeimawzat zong an lak chih kong Mandalay pengkomh Battalion 5 nih August 24 ah phungning tein an thanh. August 21 chun suimilam 12 tluk ah khan Minchiam peng Sungkhua in Ngamhia palik sakhan lei ah mawṭaw pakhat le motorcycle pakhat he a chuakmi sac ralkap an kuttang palik le Pyusawṭhi pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih rak bawh in an kah hna caah sac ralkap chungtel pariat hmunril ah an thi i sac ralkap pawl sinin G3 meithal zun thum, MA11 meithal zun khat, puanbawm panga, motorcycle pakhat le hriamnam dang zeimawzat zong ṭangṭi phu nih an lak chih khawh tiah theih a si. Cu pinah hliamhma tuarmi sac ralkap chungtel pawl lakah minung paruk zong an hliamhma a fah ngai caah August 23 ah an thi chap tiah Mandalay pengkomh Battalion panga nih an thanhmi ah an langhter chih. Rakhine ram lei ah kuat an timhmi 250 billion lengman rithaisii pawl an tlaih. Yangon ramṭhen Shwepyitha le Kunciangkung peng ah Rakhine ramkulh le Malaysia lei ah luhpi an timhmi 257 billion man rithaisii an tlaih kong Myanmar Drug Enforcement Agency MDA nih thawng an thanh. August ni 5 in ni 14 tiang ah rithaisii a phurtu minung 13 an tlaih hna i anmah he aa pehtlaimi minung pakua tlaih ṭhan ding an si. Rithaisii a phurtu pawl nih hin Shan ramkulh in Rakhine ramkulh le Malaysia ah voi tampi an rak kuat cang tiah Myanmar Drug Enforcement Agency nih an langhter. A luancia mah ni 19 zongah khan Yangon khuapi ah 96 billion lengman rithaisii a phurtu pawl cu sac ralkap nih an rak tlaih hna i ULA/AA chawlehnak ah ṭuanvo ngeitu pa a nupi nih a phurhtermi hna a si tiah sac kuttang Myanmar Drug Enforcement Agency MDA nih cun an langhter chih. Cu kong he pehtlai in ULA/AA nih cun a luancia mah ni 19 i sac nih an tlaihmi rithaisii pawl cu ULA/AA chawletnak ṭuanvo ngeitu pawl he an i pehtlai lo. Sac ralkap nih ULA/AA limhang zorter an duh ruangah sual a kan phawtmi a si tiah lehnak an tuah ve. Kawkarei lampi cung kahdohnak ah sac 40 leng an thi. Karen ramkulh Kawkarei le Myawaddy kar ASEAN lampi humhak ṭhan ding in Kawkarei khuapi in a chuakmi sac ralkap Aung Zeya Kawlum cu Karen National Liberation Army KNLA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah minung 40 leng an thi i sac ralkap pawl cu hnu an pil lengmang kong KNLA thawnglaknak hrampi nih an chim. A luancia August ni 2 in ni 20 tiang Kawkarei khuapi in ASEAN lampi humhak ṭhan ding ah a kaimi sac ralkap pawl cu KNLA ṭangṭi phu nih an kah hna caah minung 40 leng an thi i a dang 40 hrawng hliamhma an tuar. Cu pinah sac ralkap chungin KNLA ṭangṭi phu sinah aa fonhmi zong an um tiah theih a si. Kahdohnak caan chungah sac ralkap lei in a thimi le hliamhumi an tam tuk cang caah voi nga hrawng an rak kai nain hnu an pil ṭhan lengmang. Kandagu khua tiang lawng an phan kho. Kaphnih kahdohnak ruangah ASEAN lampi cu a rawk ngaingai. Sac ralkap nih raltuknak vanlawng, hriamngan le drone in bomb pawl an thlak. August ni 2 in ni 20 tiang kahdohnak ah sac ralkap 40 in 50 kar an thi. Cu pinah a dang minung 40 leng nih hliamhma an tuar i a zaammi zong an tam ngai. A zaammi sac ralkap chungin KNLA ṭangṭi phu hna sinah aa fonhmi zong an um i tualchung hriamtlai phu nih ṭha tein an zohkhenh hna tiah KNLA thonglaknak hrampi nih cun an chim. Zarhthum leng chungah sac nih Choh peng ah pa 60 hrawng an rawt hna. Magway ramṭhen Choh khuapi le a kiangkap i a ummi khua pawl ah August thla chungah hin sac ralkap nih pehzulh in tlaihkhihnak an tuah i pa 60 hrawng an tlaih cang hna. Cu chungah cheukhat cu singhra in an tlanhter hna tiah Choh khuapi thonglaknak hrampi nih an chim. Choh khuapi Onghmiaci khua le Caute khua tal in Chauk khuapi le a kiangkap i a ummi khua pawl ah sac ralkap nih kum 40 hrawng pa an rawh hna i August nikhat in 23 tiang ah an dihlak fonh minung 60 hrawng an tlaih hna tiah an chim. Chauk khuapi le a pawngkam i a ummi mino pawl cu sac ralkap nih an rawt hna. Kan inn pawng i a ummi minung pahnih zong an tlaih ve hna. An chungle nih tangka in an tlaih hna i minung pakhat ah sing 30 in sing 100 leng tiang an halmi hna zong caah tangka a pe khomi an tam deuh tiah Chauk khuapi um tualchungmi nu pakhat nih a chim ve. Khuapi chung i an tlaihmi hna cu singkul in 80 kar an hal hna i khuate lei i an tlaihmi hna tu cu sing 100 leng an hal hna tiah a chim chap. Sac ralkap nih an tlaihmi hna cu Chauk khuapi Khalaya 13 Battalion sakhan ah an chiah hmasa hna. Cu hnu ah tangka in an tlanh khawh hna lomi paoh cu Shan ramkulh Caintang hrambunh number 13 sac ralkap training sianginn ah an kuat hna tiah Chauk khuapi thonglaknak hrampi nih cun an chim. Tamu peng ah Meitei hriamtlai phu anmah le anmah kar ah meithal kahnak a chuak i pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Tamu peng ah Meitei hriamtlai phu anmah le mah kar ah meithal kahnak a chuak i minung pakhat a thih kong Tamu tualchung thawnglaknak hrampi nih an chim. A luancia August ni 20 zanlei sang ah khan Hezing khua ah hrambunhmi Meitei hriamtlai phu pawl cu zu an din lio ah anmah le anmah kar ah i velhnak a chuak i meithal kahnak tiang a chuah ruangah minung pakhat a thi tiah an chim. Zan ah a bu in zu an dingṭi hna. Zan suimilam pakua hrawng ah au thawng kan theih i cu hnu tlawmpal ah meithal puah thawng kan theih colh. Zinglei ahcun Meitei hriamtlai phu pakhat cu meithal kahnak in a thi tiin an chim tiah Tamu peng thonglaknak hrampi nih cun Zalen ah an chim. Meithal kahnak in a thimi Meitei hriamtlai pakhat cu Manipur ramkulh ah hrambukmi Ripak chungtel a si tiah an chim. A liamcia 2024 kum zongah khan Hezing khua ah hrambunhmi Meitei hriamtlai phu anmah le mah kar ah i velhnak a chuak i minung pakhat a rak thi tiah theih si. Tuzing an thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cung tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe a kan tuahpiak cio ding in kan sawm hna. Roling len.